Timbul pertanyaan, kira-kira aganna ro beneta ripimpin? Aganna sa Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga, tapi parellu tapahang, narekko purani nanre bikka, harus patu dipahang empat ju. Apa itu empat ju? Ju yang pertama aju, ju yang kedua waju, ju yang ketiga kaju, ju yang keempat adalah aju-aju. Aja sangadie, narekko engka masalata, aja lalo tapalettui ri matuatta. Narekko idi urane macai, ammekkoki idi makkunraie. Narekko makkunraie macai, ammekko tosiki idi urane. Di? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis-syafi, bismillahil-kafi, bismillahil-muwafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena Bapak Malatikan, Bapak Petta Sekdes Rappa Rupang yang sempat hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena Bapak Malatikan yang kepatkan syara ekor ini. Dalam hal ini, alena Bapak Malatikan Bapak Imam Desa Rappa Rupang yang sempat hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena tomatoa malebbikan Bapak Kepala Dusun Rappa Rupang yang sempat hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, keluarga besar dari mempelai laki-laki, begitu pula mempelai perempuan. Enrengnge to Bapak Imam kepada seluruh rombongan dari pihak laki-laki yang jauh-jauh pemacawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manurut sedih. Upakkuringi paimeng. Mudah-mudahan yang menjawab salam saya, insya Allah semuanya berangkat haji dan umroh. Yang menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan yang belum menikah, oroane ataupun perempuan, insya Allah ilalenna iya ulengnge tabbukka manenni jodona na magatti botting. Yang tidak menjawab salam saya, khususnya ibu-ibu yang sudah menikah, mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala nikah wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Sininna pangadereng malebbi pada mui tau papolewe enrengnge tau ripoleie, de'gaga massangadi. Alhamdulillah, naiya riolo pappoji nennia bere selleng, kipatarakkai tanra asukkurukeng tenrigangka ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Namukka ri lalenna iya essoe, to padangka siojo rupa siwollong-pollong natu siraga-raga, ri bolana atudangenna alena tomatoa malebbikkeng Bapak Abbas nassamaiye Ibu Minatar. Dan alhamdulillah, pada hari ini kita bersama-sama menyaksikan kedua mempelai yang sedang duduk di hadapan kita semua bagaikan raja dan ratu sehari. Mudah-mudahan barakkana appabottingetta ri lalenna iya essoe, pada engkaki mattappa barakka manginri pammase maddarari ininnawa. Mudah-mudahan insyaallah sabari napaturungngi Puang Allah Ta'ala pammasena nennia barakkana ri lalenna iyewe kampota insyaallah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko itangnga-tangngai dua botting, masya Allah, uranewe magaretta, makkunraiye macantik. Akko itangnga-tangngai urane, masya Allah. Samanna wita maseleng-seleng. Naturungi puse, papi-papi mu cedde. Itangnga botting urane pada siseng artis India. Salman Khan. Itangnga si botting makkunrai, masya Allah, maka cantik. Pada siseng iga, Ibu? Pada Anjali. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan insya Allah akan mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan diberikan keturunan oleh Allah, iyanaritu keturunan yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal. Apa narekko Pak Ustaz Riopi maccarama, insya Allah paling itta tu sitaung engkana tu anakna bottingnge. Biasa lalo nappi 70 engkana anakna bottingnge. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini tabena Suwardi dan Wiwiliana, Anda hari ini sudah sah menjadi sebagai seorang suami dan istri. Tapi perlu tapahang, suami itu dikatakan di dalam Al-Quran, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu atau suami itu pemimpin terhadap istrinya. Timbul pertanyaan, kira-kira aganna ro beneta ripimpina? Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluarga kalian dari api neraka. Jadi tugas kita sebagai seorang suami, iyanaritu yang pertama membimbing istri kita. Bagaimana supaya istri kita bisa menjadi istri yang soleha, yang selalu pogau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, dan yang terpenting adalah matturu'i lao ri lakkainna. Jadi, jangan pernah mengharap mau masuk surga sebelum engkau menyelamatkan istrimu. Genggamlah istrimu. Bagaimana supaya weddikko matu sibawa muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, detto kapang namarigaga narekko makkutana kadi, Suwardi. Oh, Suwardi. Siaga mpulengi siko? Sissa maki bawang. Siaga persen pappojitta lao ri beneta? 100%. 100%. Oh, de' nangkalingai. Akkada ko 1000. Siaga? 1000%. Menre, denre 100, nappa 1000%. Tabe, Wiwiliana, siaga tosi na persen pappojitta lao ri lakkaitta? Teke, teke. 1000. Masya Allah, samanna wita sijanci. Oroanewe 1000%, makkunraie 1000 to persen. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi perlu tapahang, narekko purani nanre rikka, harus pettu dipahang empat ju. Apa itu empat ju? Ju yang pertama aju, ju yang kedua waju, ju yang ketiga kaju, ju yang keempat adalah aju-aju. Ju yang pertama adalah aju. Bettuanna ada baja sangadie. Narekko engka dalletta, bangungengngi bola beneta. Itu yang pertama. Yang kedua, iyanaritu waju, balancai beneta, yarega ongkosoki beneta. Yang ketiga, kaju, panrei beneta. Yang keempat adalah aju-aju. Aga tosi riaseng aju-aju? Makkeda to matoriolota, iko botting orane, sebelum nanre ko nikka, paressa yolo aju-ajummu, berapa PK dan tenaga kuda yang kau miliki. Jaji namoni tu yulle bangungengngi bola, yulle balancai beneta, yulle melliangngi pake beneta, tapi narekko de'gaga iyaro aju-ajue, mohon maaf, mangatta mangoto ambulans ki lisu. Manessimo. Insya Allah. Insya Allah. Matu pi gare nalita Pak Ustaz. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki sidang jamaah walimatul urs yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, tanggung jawab sebagai seorang suami terhadap istrinya adalah mencarikan nafkah lahir dan batin istri kita. Jadi tugas kita sebagai seorang suami, baja sangadie, narekko engka dalletta, majjamaki, nennia narapi wettunna mattarima gajiki, tabe'na, iyaro gajitta, tenniana tu idi mattenningi. Di? Apa naupanna-upanna. Pole matu gajiakki, ternyata mellau idi beneta na de' taringi, mohon maaf, iyanatu biasa urane nariasengngi BRI. Aga riaseng BRI? Ibu? Oh, Ibu. Burane rakke'na Indonesia. Jaji baja sangadie narekko engka duita, taleng manengngi beneta, insya Allah cappu motu tiga tolong. Apalagi iyatu makkunrai tabe tetangga se beneta na. Tetangga ya, macantik mo. Desa ini manessa. Macantik mo. Masya Allah. Parellu tapahanna, iya namoto namacantik beneta yessoe, nasaba liwe cantikna pakeanna, engka topa perhiasanna. Tapi parellu tapahang, pakeanna pake lalenna yessoe, anu ninremi tu. Narekko meloki mita macantik beneta, ongkosoki, balancai. Nasaba iya tu sitongenna makkunraie. Oh, Ibu. Iya tu makkunraie, napoji narekko, cek. Napoji narekko lise bolana engka huruf S-na. Aga yaseng, Pak Ustaz? Satu, iya tu beneta Puang, napoji narekko yelliangngiki pas. Yang kedua, napoji tu beneta narekko yelliangngi kulkas. Yang ketiga, napoji to tu beneta narekko yelliangngi oto ras. Yang keempat, napoji to beneta narekko yelliangngi emas. Makkedai, tambah mopi sa ceddi, makkedai, "De'na gaga seddi wisseng." Jaji makkeda sisa benena, namoni naseng de'gaga oto ras bapakna, de'gaga kipas, de'gaga kulkas, yang penting engka mui iyaro ceddie. Makkeda bapakna, "Aga naro iyaro ceddie?" Makkeda, "Yang penting engka mui paccasta." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, uppanna, ye, engka dalletta, gajiakki misalnya, na diassekkekengngi beneta, mohon maaf, ye, de' nulle mabbarakka iya tu waramparangnge. Walekki seddi contoh. Idi oroane, lokkaki mappasa, dui 100 sebbu, wedding jaji mattuliliki ko pasae, de'gaga yelli na to lisu. Betul? Tapi iya tu makkunraie, namo 100 sebbu, genne to. Lokka di pasa mare. Lettu'na di pasae, melli ikkaju, melli bale, engka topa daster maccue. Makkedai sibawanna, "Magi na engka daster maccue, na 100 ba sebbu?" Ternyata lettu'na di pasae, siruntu'i bos cicilanna. Jadi terpaksa male waju, mi pasa pemeng pinappa nawaja. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Apa tenri sapa makkukue we Puang, oroane nassekkekeng benena. Uppanna, engka lakkai nassekkekeng benena, mohon maaf, de' toto namarigaga yala duina lakkaitta de' tapada-padangngi. Aja' mo tapappurai, narekko misalnya 500 sebbu, alani 250, mujokka ri pasa mare, ellianni bale, munasu-nasungengngi, narekko manasui, tobbini lakkaitta manre, bapakna manasuni bale. Jokka tongengni kasi lakkainna manre, naturungi puse, nataro sumange, nasu balena indo'na benena. Makkedani lakkainna, "Alhamdulillah, sumange pasedding nasu-nasunna beneku." Makkedani benena, "Masumange memeng tu, narekko dui yennau." Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Makanya, idi anak darae, narekko to melo mallakkai, tatangnga-tangnga to yolo iyaro calon lakkaitta. Apa engka memeng to tu urane, de' nawedding ipulakkai. Pertama, aja' lalo naseng mupulakkaiwi orowane maccigaruangnge cekko-cekkonna. Tabe cekkotta. Oh, de'na cekko. Apa macommo taunna. Oh, lebbi pi. Aga naseng anre gurutta? Kebanyakan itu aku maneng. Iya tu naseng orowane maccigaruangnge cekko-cekkonna, kebanyakan masekke. Yang kedua, aja' lalo naseng mupulakkaiwi orowane iya engkae bukku-bukku cedde inge'na. Maga tosi, Ustaz? Tatangnga mi coba lakkaitta, itu na bukku lakkai. Nah, dia tu na bukku inge. Maga tosi, Ustaz? Kebanyakan iya tu naseng orowane bukku e cedde inge'na. Ye, orowane bangsana iya tu makalasi. Yang ketiga, aja' lalo mupulakkaiwi orowane iya engkae malampe amputuna. Maga tosi narekko orowane malampe amputuna, Pak Ustaz? Kebanyakan orowane malampe e amputuna, mohon maaf, orowane bangsana iya tu paccanringeng. Paressa memenni matu amputuna lakkaitta. Akko malampe, ai bahaya. Sininna tomatoa malebbiki nennia sesena malebbiki sidang jamaah walimatul urs yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ini yang paling penting. Nasaba yang namanya pernikahan itu, Nak Suwardi, tidak selamanya mulus yang kita jalani. Yessoe, masabara mopa tu beneta, tapi de' ujamengngi 2 taung, 3 taung mangoloe, wedding jaji macca toni massila. Jadi tapahangi na, baja sangadie. Narekko engka masalata, aja' lalo tapalettui nolko di matuatta. Narekko idi urane macai, ammekkoki idi makkunraie. Narekko makkunraie macai, ammekko tosiki idi urane. Di? Oh, Ibu, Ibu, makkutanaka jolo. De'to ga nengka taloko lakkaitta? Hah? Makkeda naseng esso wenni, Pak Ustaz. De' nakkeda ele nanopo lakkainna, de' nakkeda ababueng, de' nakkeda tangasso nanopo lakkainna, de' nakkeda wenni, bahkan lo matinro manokosi. Mohon maaf, narekko engka makkunrai tuli nanopo lakkainna esso wenni, iyanatu biasa lakkaiye maderri maponco sunge. Namo sunge'na iya maponco tu. Ih? Engka biasa kejadian, Puang. Iye. Esso wenni tuli nanoko lakkainna. Gangka mate kasi iyaro lakkainna tuli nanoko. Sisenna malam takziah, makkedani benena, sitongenna iya, Pak Ustaz. Upuji ladde' naseng lakkaiku, tapi loni iyaga. Iya, magatti tosi nala taneng-tanengenna Puang Allah Ta'ala. Tapi baja sangadi, tau pemeng, pole naseng amatengekku, pasitampe lalo naseng kuburukku sibawa kuburukna lakkaiku. Genne sitaung mate tongeng benena. Jadi dikairingi kuburu di ceddena kuburukna lakkainna, yakkani tama di kuburukna ceddena lakkainna. Ternyata narapi wenni, mate lakkainna. Makkeda lakkainna, malemma-lemmana seddi lewu sitaung koe. De'ga nokoka. Engka siko maddeppe. Jaji iyatu makkunrai manennae, biasa mamattutu lettuki mate nonoko. Tapi engka to tu kelebihanna makkunrai malessi mannoko, Puang. Nomoro seddi, makkunraiye malessi mannoko masempo dalle. Tacoba ni. Iye. Mabbaluki misalnya, sappaki pabbalu, tasappai makkunrai manennae. Magatti tarana tu berapa-berapa, apa namo celle patena ubi tu. Betul. Yang kedua, iyatu makkunrai manennae ternyata mitau sitangnge. Iye. Matanra ladde manenna di buah ko bali apa bola cawa. Jadi narekko meloki lecce bola, aja na to sibu sappa sanro. Sappa bawani makkunrai manenna. Apa iyatu makkunrai manennae, namo setanna bola cau to. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ya. Narekko engka masalata, aja lalo dianggap biasa kata-kata talak. Di, apa kata turane salah cedde macai melo natella benena. Utella ko mana? Hati-hati. Kapan seorang suami mengatakan kepada istrinya, makkeda utella ko, maka jatuh talak pertama. Macai siki ko beneta, utella ko, jatuh talak kedua. Macai siki ko beneta, genne wekka tellu makkedaki utella ko, maka wajib berpisah pada hari itu. Makanya hati-hati. Ustaz, magatosi pale narekko makkunrai melo tella lakkainna. Benneng essai, makkunrai natella lakkainna, esso wenniki natella beneta. Nala deceng de najaji. Nasaba de gaga sejarah makkunrai melo tella lakkainna. Jaji narekko makkeda beneta baja sangadi, utella ko bapakna, utella ko Suwardi. Pada bawani makkeda de gaga sitellekeng. Gettenni tama kamarae, de gaga sitellekeng, sitellekeng mingka. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang terakhir, tennemi tu makkeda idi uruanewe engka tugasta ko makkunrai. Engka to tu tugasna makkunrai lo ri lakkainna. Apa itu? Yang pertama, de naweddikki maega bicaratta naiya bicarana lakkaitta. Tapi makkukue tabalik. Ceddi napo lakkainna, 27 jawabanna. Betul? Karena tu idi nakenna. Ceddi napo lakkainna, 27 jawabanna. Ah, ini yang bahaya. Yang kedua, de naweddikki maloppo sammetta naiya sammenna lakkaitta, kecuali narekko bantai lakkaitta. Itu namarigaga. Ah, yang kedua, parellu topa tu idi makkunraiyena, Wiwi siapa lagi? Ya, Wiwi, Wiwi cantik. Merasa. Wiwi, tabe Wiwi, tatanga coba lakkaitta na. Tanga jolo, tanga coba. Tabe tatanga coba, gili-gili moki se. Tanga coba. Siaga uluna lakkaitta? Berapa kepalanya? Satu. Ibu, siaga uluna lakkainna? Kato makkeda ceddi, kato makkeda dua. Ha, ya wajar narekko makkeda ceddi, Pak, de pa napura nita iyaro. Tabena perlu tapahang. Iyaro lakkaitta, Wiwi, Wiwi, dua tu ulunna. Ulu yase, ulu yawa. Jampangi ulu yasenna supaya de nakamata-mata. Jaji narekko mellauwi misalnya be lakkaitta, aleng laloi. Apa engka to tu makkunrai mello kasi lakkainna mega to alasanna. Mapeddi babuana dan lain sebagainya. Betul tidak, Pak? Betul tidak? Aro? Mega to alasanna. Iye, mega ladde alasanna, gangkanna nabbere mato. Betul tidak? Ah, Uppanna lakkaitta mellauwi ko beneta na de talengngi. Iyana tu biasa makkunraie, uranewe, cipolo-polo mani bawang otakna makkanre. Iya, cipolo-polo bawang otakna tu urane makkanre narekko mellauwi de talengngi. Contoh, elei misalnya. Makkedani makna, bapakna, meloki minum kopi. Jawabanna lakkena, kopi, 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 kopi. Meloki lokka di sikola, bapakna, sikola, sikola, sikola. Meloki lokka di cangke, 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 cangke. Magi nakkoro? Ternyata engka donni dello de talengngi. Cipolo mani bawang otakna makkanre. Ibu, oh ibu, wewe, wewe, oh wewe. Matu kuanni wi, usahakan aja memang mulo dibetta ko di lakketa millau, idi melo pamula. Luar biasa pahalanya, Bapak Ibu. Satu kali meminta jatah kepada seorang suami, maka pahalanya satu kali umroh. Alhamdulillah. Nappi ro wekka ciceng. Jaji weddikki menre umroh, wekka tellu siwenni. Ah, engka biasa tanaika Puang. Magatosi naseng pale narekko urane ustaz mello ko benena, engka mato appalanna, engka muto. Cek, cek. Aga tosi appalanna narekko urane mello ko benena. Ternyata pahalanya luar biasa. Narekko uranewe mello jatah ko benena, pahalanya pappare narekko makkaroba seddi unta. Soddi. Cicaki mellau, ceddi unta. Wekka telluki, berarti tellu unta yakkaroba. Aja mo tapagenna wekka pitu. Mangattai ko natu dikaroba. Sininna tomatoa malebbiki nennia sura-sura malebbiki engka hadir. Jadi insyaallah melalui kesempatan ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabena baja sangadi, nih, Suardi, Wiwi, baja sangadi, narekko menre enre dalleta, yang pertama-tama yang harus kita ingat adalah orang tua kita. Nih, orang tua kita. Tania kami mettoni makkukkuewe, Nak. Karena sebenarnya sebelum kita menikah, harus kita pahami apa makna daripada nikah itu. Nikah ada lima huruf. Yang pertama adalah N, tapadecengi niatta. De gaga riakkatai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, I. Apa itu I? Ikhlaski. Ikhlaski tarimai pasangan kita, macantik togi yarega na de, ikhlas kita terima. Nah, karena menikahi seorang perempuan itu, sitonga-tongana ada empat hal. Yang pertama, kita cinta, apa namanya, mabbiniki nasaba kecantikanna, kemudian keturunan, kemudian hartanya, kemudian agamanya. Tapilih agamana, maka insya Allah ilolongeng manenni denre iyaro eppae. Deh. Yang harus kita ingat adalah orang tua kita, kemudian yang ketiga, huruf K, jaga kehormatannya, kemudian A, agamanya, dan yang terakhir, H, bagaimana supaya hubungan kita tetap harmonis. Mudah-mudahan pada kesempatan ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doa yang engka napagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda narekko to tangnga-tangnga botting, doa yang paling bagus kita ucapkan idi passilonganna bottingnge, iyanaritu barakallahu lakuma wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini bermanfaat kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.